Dravidian Connection, se enn group benevola, premierman, e nou fer bann skilptir par rapor bann fet ki ena, kouma Thaipusam Kavadi, enn gran fet pou Tamil Jain, e osi ena bann kamarad ki partaz enn koneksion parey, ki nou zwenn ansam e fer bann travay konkre. Li enn travay ki deza exis dan sid de Lenn, ki nou pe met li dan nou prop teknik ek kom enn nouvote, kouma dir, nou promouvoir bann nouvo kiksoz osi. Ek pou nou ti enn difikilte pou aste fler. Toultan ti ena bann kamarad ki fer fler. Vwala. Me nou trouv enn alternativ plito. Nou fer sa travay la avek fey koko, kot nou gagn, nou mont lor fey koko, nou kapav swazir tou nou bann fey an abondans. Linspirasion, nou ti avek Mame Vijay, li konn manie fey koko, ek li apros nou, li amenn so konesans avek nou. Ek li bien kontan kan li fer travay la, li trouv sa, ek nou kontribie dan nou manier pou osi fer bann zoli travay. Ena boukou dimoun ki pe rapros nou, parski zot kontan sa lar la, ek osi enn nouvote. O non de Dravidian Connection, nou swet zot tou enn bon karem ek enn bon Thaipusam Kavadi.